illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluna habibina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam khutbah yang kedua ini Suqala Khatib membuat kesimpulan, khulasah, mengambil kata-kata Amirul Mukminin Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu apabila beliau memegang tampuk pemerintahan dalam ranking Khulafa Ar-Rasyidin Al-Mahdiyyin untuk meneruskan kerja-kerja pemerintahan Islam di Madinatul Munawwarah yang dirintis oleh Rasulullah, untuk meneruskan kerja-kerja dakwah kesinambungan daripada Amirul Mukminin Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dalam khutbah sempurna pertamalan Sayyidina Umar Al-Khattab sebagai Amirul Mukminin yang kedua dalam ranking Khulafa Ar-Rasyidin Al-Mahdiyyin, beliau menyatakan dalam mimbar khutbah di Masjid An-Nabawi, hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihitung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, sebentar lagi kita akan sama-sama mengerjakan sholat fardu Jumat secara berjemaah. Ada di kalangan tuan-tuan yang akan kembali ke kerja masing-masing. Ada di kalangan tuan-tuan yang bekerja sendiri akan kembali ke provinsi masing-masing. Ada di kalangan kita akan kembali ke tempat kerja. Sama-samalah kita muhasabah diri kita, sejauh mana keamalan dan ketakwaan kita kepada Allah untuk kita bawa untuk mati. Oleh sebab itu apabila memperkatakan tentang Al-Quranul Karim, kata Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, tafsir Imam Ibnu Katsir, 4 perkara yang semestinya umat Islam menjadikan Al-Quran sebagai syifa, obat bagi segala penyakit. Bila Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Rum ayat 41, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Shadaqallahu azim. Allah menegaskan telah zahirlah kerusakan di daratan dan di lautan disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Kami, kata Allah, turunkan sesuatu musibah untuk inzar, untuk peringatan. Kami bagi rasa ke atas kaum itu. Moga, kata Allah, mereka kembali ke jalan yang sebenar. Oleh sebab itu, kata Imam Ibnu Katsir, tidak ada cara lain untuk mengubat penyakit kronik masyarakat umat Islam ini melainkan kena kembali kira-kira 100-400 abad yang silam, seperti mana Rasulullah SAW melakukan perubahan transformasi, reformasi dalam sejarah Arab jahiliyah. Allah menegaskan dalam surah Al-Isra ayat 82, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Shadaqallahu azim. Kami, kata Allah, tidak menurunkan Al-Quran melainkan obat bagi segala penyakit dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Oleh sebab itu kesimpulan yang pertama yang ada dalam Al-Quran adalah ayat-ayat perkatakan tentang tauhid. Banyak ayat-ayat memperkatakan keimanan dan ketakwaan. Ajaran yang pertama dalam Al-Quran ajaran tauhid, syukur, alhamdulillah kita semua mentauhidkan Allah. Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 190, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Shadaqallahu azim. Ayat tauhid, ma'ruf ayat ini. Dalam penciptaan langit dan bumi sering berganti siang dan malam ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi mereka menggunakan akal untuk berpikir. Yang kedua, kesimpulan yang kedua yang ada dalam Al-Quran yang umat Islam kan ada komitmen sungguh-sungguh setelah beriman bertakwa kepada Allah. Ajaran yang kedua adalah ayat-ayat ahkam. 24 jam kehidupan kita selagi Allah beri kesempatan untuk nafas kita dipagar dengan syariat Allah, mana yang halal, mana yang haram. Banyak ayat-ayat tentang pengharaman sesuatu perkara. Di antara yang Allah berfirman dalam surah Al-Maidah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir ya ayyuhalladzina amanu. Allah SWT menegaskan, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya arak, judi, bertemu nasib, menyembelih binatang itu berhala, kata Allah, merupakan perbuatan keji, perbuatan syaitan, hendaklah kamu jauhi. Jelas. Yang ketiga tentang akhlak, jadikanlah Rasulullah sebagai ikutan. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Firman Allah, Nabi sebagai contoh tauladan yang baik. Yang keempat, marilah saudara-saudara umat Islam mengambil sedikit usaha dalam arena dakwah perjuangan Islam untuk sebarkan Islam. Oleh sebab itu khatib di mimbar Jumat pada tengah hari ini dahulunya bukan beragama Islam.
dulu adalah mantan istri Kristen dan membenci Islam ini. Syukur alhamdulillah, saya Allah pilih untuk menerima Islam. Oleh sebab itu kita terima seruan Allah Ta'ala dalam surah Shaf ayat 11. Tawaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada mereka berjihad. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shadaqallahu azim. Tawaran Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, maukah kamu aku tunjukkan satu perniagaan, kata Allah, yang menyebabkan kamu bersiksa azab api neraka. Kamu beriman kepada Allah dan Rasul dan berjihad di jalan Allah dengan harta yang kamu sayang, dengan diri kamu. Moga-moga, kata Allah, itu adalah lebih baik bagi kamu, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah sidang jemaah sekalian, insya-Allah khatib memohon jasa baik oleh mimbar ini untuk melancarkan tamu derma jihad. Kita akan letakkan satu serban di tengah-tengah sana. Kita memohon sumbangan dana infak untuk meneruskan kerja-kerja dakwah di pedalaman di Samasawa. Kita akan masuk di perkampungan, mulai sekretariat NGO, berjumpa dengan mereka-mereka belum lagi beragama Islam untuk sibarkan Islam. Kita mau kerja dakwah, tuan-tuan membantu sama pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Marilah kita sama-sama pada hari Jumat yang penuh berkat ini bersalawat ke atas baginda Rasulullah SAW. Perintah Allah dalam Al-Quranul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama menandatangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima segala amalan kita, insya-Allah. Kesempatan kita hidup di dunia yang sementara ini, moga-moga semua kita tertolong di kalangan orang-orang yang muttaqin, orang-orang bertakwa dengan amalan-amalan saleh yang banyak, insya-Allah. Allahumma firil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat.